Welcome to Dan AIG YouTube. Na greediness na im dey kill Nigeria. See these small children wey person give money make dem share. Three of them, person give three of them 250 naira make dem share. You know how much wey one collect from the money? 150 naira na im one collect for himself. He give the remaining two 50 naira make dem share. Na there two of them say, lie lie, dem no go gree. Dem begin drag the boy. Holy shit. Make I leave you, make you hear from the children wey dey drag this their friend wey don collect lion share from money wey person dash dem. What you just do again? My brother give us 150. I mean, 250. My brother give us 250. My brother go say, "Oh, yeah. Now I want share." Let me show you 150. One man give us 50, 50 naira. Are you go west, eh? Oya, oya, wait. How much only you want to? We only want 150. Oya, give, oya. Bring it, bring it, bring it to come. Only you want take 150. Huh? 50 naira. Only you take, you be Tinubu. You be Tinubu. Huh? Your long throat go put you for where you dey. Take am. Take the money. Take am, your long throat, eh? Na go put you. Come here. Na go put you for problem. Wait. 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 Hey. Hey. You see wetin happen for this video? Na like this na our politicians dey run things for Nigeria. Greediness. Greediness na dem take drag Nigeria reach where e dey today. Wey be say some people no dey see food chop. Bad road, no light, naira don fall, petrol no dey, you no even fit buy petrol for your car. Greediness, na greediness na dey cause all these things. See small children, ordinary 250 naira na dem give this small boy so make e share among his friends. E collect lion share for himself. 150 naira na e collect put for pocket. Money wey no work for, money wey no suffer put. E give the remaining two 50 naira make dem go share. You see wickedness. This boy now, if he be governor or president, na the same thing na he go do. Budget money, he go collect am. He no go do anything. He no go work. Make I leave you, make you help us share this video and let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan AIG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan AIG YouTube.